Аԥсны Жәлар рпартиа ажәбатәи аизара ду амҽхәаԥштәаҿы иқәгылан хызҵаарак. Актәи Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәгылаз ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьа алацәажәареи, жәабранмза 15 рзы Аԥсны имҩаԥысуа атәыла ахада иалхрақәа рпартиа аҽалархәреи, иалырхуа акандидат ишьақәырӷәӷәареи. Аизара аартуа уи иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит апартиа ахантәаҩы Шамиль Аӡынба. Иара иҳәеит излацәажәаша азҵаарақәа шырацәоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аполитика аганахьала ишьақәгылаз аҭагылазаашьа шымариам, имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа аҭакԥхықәрала ишазнеитәу, ауаажәларра ахдырра бзиа аадырԥшыроуп, иҳәеит иара. Иахьа имҩаԥаҳгоит ҳара ҳаизара ду, аизара ду ҳазакон ишаҳәо еиԥш, ҳаустав аҿы ишану еиԥш, убри зегьы нас инамаданы иахьа ҳалацәажәароуп иахьатәи ҳаԥсҭазаара, иахьатәи ахҭысқәа ҳрылархәра, ҳҽалархәуазар, ҳапартиа ахьӡала акандидат ихьӡ аҳәара. Абар 20 шықәса ҵуеит, ҩ-политикатә мчқәа еиҿагылан, 2004-тәи алхрақәа шәгәалашәоит, иахьа абыржәраанӡа еимырдо иаауеит. Иахьа абыржәраанӡа Аконституциа ишаҳәо еиԥш аамҭала президент дамамҵӡац аусура. Ари иабанӡа иашоу, ари иабанӡа ҳарԥшӡо? Убри ҳалацәажәара сҭахуп иахьа, убри инамаданы иахьатәи ахҭысқәа. Шамиль Аӡынба иажәахә аҿы дазааҭгылеит мызқәак раԥхьа Аԥсны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Аполитикатә процессқәа ишахәҭоу еиԥш имҩаслароуп, аха ҳара ҳҿы аҭагылазаашьа даҽакуп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ҳажәлар аидгылара бзиа аадырԥшуан, уи иабзоураны аиааирагьы аагон, иахьагьы ҳаидгылароуп ҳәа азгәеиҭеит. Аизараҿы ирылацәажәан шықәсык иалагӡан изыхьӡаз, изхьымӡаз азҵаарақәа. Иҳәан иҟарҵашаз шырацәаз, ишьҭырхшаз азҵаарақәа шыҟаз, аха зегьы рынагӡара шзалымшахаз атәы. Аԥсны араионқәа рҟынтә ааԥхьара змаз аделегатцәа ргәаанагарақәа рҳәеит. Ажәлар ҳалеибакааит, патуқәҵара ҳамазааит. Егьирахь, иахьаӡганы ирықәгылоу ҳара ҳпартиаҿ иҳалшо рацәоуп, зегьы ҳаидгылар, ҳаидгыланы аԥсҭазаара бзианы анцәа иҟаиҵааит. Азакәанқәа хәыҷык ириашатәуп, иахьатәи аамҭахьы ицәыргатәуп. Егьыс аизара ишрыдыркыло еиԥш, ҳхы ауаҳархәуазар ҳәа аҭахума? Сшәықәшаҳаҭуп, ҳхы ауаҳархәуеит, иахьа иқәҳаргыло ҳкандидатгьы ҳаивагылоит, иахьҳалшо, иахьынӡаҳалшо имҩаԥаҳгоит ҳусқәа. Анаҩс ииасын аҩбатәи азҵаарахь, Аԥсны Жәлар рпартиа алхрақәа аҽалархәразы зегьы еиҿҿакны рыбжьы арҭеит. Апартиа ахьӡала Шамиль Аӡынба икандидатура ықәдыргылеит, еиҿҿакынгьы зегьы ақәшаҳаҭхеит. Ҳаԥхьа ҳныҟәароуп, ҳахәыҷқәа ҳааӡароуп, ԥсҭазаара ԥхьаҟа ицароуп, економика шьҭыхтәуп, иҟаҵатәуп, иахәҭоу зегьы ҳажәлар, зегь раԥхьа ҳажәлар еидкылатәуп. Иахьа зқьыла ишоуп ҳажәлар. Ари зегьы ҳара иаҳԥырхагамзар иаҳзеиӷьӡам. Шамиль Омар-иԥа Аԥсны афырхаҵа, аибашьра зегьы зхазгахьоу, игәра ҳамгозар, нас даҽазны зыгәра ҳгода? Са сидгылоит, сколлегацәагьы срыдгылоит, исыдгылап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны Жәлар рпартиа ахантәаҩы Шамиль Аӡынба ҭабуп ахиҳәааит ииҭаз агәрагаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Ахрам Ижьба, Аԥсуа телехәаԥшра.